Ya, lari gua tuh. Itu iya Cek, ikut Cek. Tuh Irsi nangis Nan, Hadi Irsi nangis Nan. Itu nada itu mak. Enggak apa-apa. Itu aja uang anak itu mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ketemu lagi di channelnya Cinta Kasih Ibu. Jadi di video kali ini teman-teman kita berkegiatan di rumah teman-teman. Karena tidak ke kebun, bapaknya Abnan juga lagi bikin video di channelnya Kasih Sayang. Inai. Jadi kita nggak ke kebun. Abnannya lagi sakit. Kemarin pulang dari kebun malamnya Abnan muntah-muntah. Untuk kakak mam dan saya. Muntah-muntah langsung beli obat teman-teman. Jadi Abnan tuh lagi nggak enak badan, jadi nggak ke kebun teman-teman. Jadi kita kebetulan di rumah nggak ada kerjaan teman-teman. Kita ngisi kebun kita dulu. Mandi teman-teman, dia nangis kalau mandi nangis kedinginan ya kan Nan? Ya. Udah main lah sana sama adik. Mana epenku mak? Epenku. Kamu nangis juga? Menurut bapak. Lagi kecapean. Enggak. PHP nanai itu. Sini Nan, sini ya kamu. Awas, aduh banyak anak-anak. Awas dek, jangan situ dek. Minta dong. Mana epenku? Kasihan, Abnan tadi malam muntah-muntah Iko, teman-teman. yuk kakak. Mungkin gara-gara nggak hujan-hujan. Sama air nangan sama air can. Karena debu kan mau ke kebun jadi batu. Sama anak-anak bocil. Yuk pangan di aku. Masih di jenuh. Pangan. Pangan ada ngaunnya. Ya. Tak menang gelai nanya. Tak menang gelai nanya. Itu ada kakak. Ngantar itu sih. Enak. Kok jatuh? Jangan. Ini main cangkul. Asam. Toko. Mentang hati. Ya deh. Sama-sama. Aku. Wah, mama sana. Wah, ayo mama, aku yang anak. Wah, kamu melipat deh. Aku lipat dong, kasih lagi sama mamaku. Kamu bisa kenal malam deh kakak. Belum sedang udah mau pakai orang.
Coba ambil buah ceri mama dulu. Oh, nak buah ceri yuk. Untuk ditanam. Adik. Adik-adik saya. Adik ya. Ya ambillah untuk ditanam. Adik. Ruang-ruang. Aduh, Dek. Ini kan ini. Iya. Ini. Oh. Iya, Dek. Dek. Udah namu, awan. Apa daya iya. Nanya kau masuk nanya kau. Aku dah tak api. Kakak nangis pau ya. Nanti adik ke situ adik ke. Kakak nampak dulu. Ya jadi saya ke. Ya. Pak. Ya. Jadi kakak lah. Ini kakak. Mama pernah nikah. Aku angin itu. Uwe mak, yang ada nama. Tidak, sudah tidak ambil tidak. Di sana, tapi sama. Ada pohon. Terus senang. Ada pohon, bukan ada. Ini yang dulu sama ke sana. Acaranya berdua sedikit dia kan tahan ya misalkan mereka itu yang besar itu ini tuanya ini ayah bisa setengah tahun banyak lah kamu tinggi jadi terus gak jadi Dila. Ambil ayah kau deh, ambil galon deh. Ayo kita topi dia mata saya topi.
Yun. Aw, sama ame. Ame dalam deh, yang ada pegang digilah. Abang, ame. Tuh teman-teman ramanya semangka. Tunggu sendiri. Masa mie ya? Ayo, balik sedikit. Ada tak? Ada. Tenang ngajak idan tuh. Mie isi 2. Di rumah. Dia mak ya. Lemak kafe. Apa kami depan minyak. Lemak. Dem. Lemak kafe. Habis lah nak. Itu beli lagi. Lagi makan lagi. Deh, pas udah ke kaman. Silan gak tuh nih. Gawan. Kalau alkalame di teran. Oh. Apa nak kalau di terami. Pisau besi ulu kayu nih. Ajak bangun kita bilang.